Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, бу биһиги мээнэҕэ биэриибитин хомустан хаҕалаабатыбыт. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта, дьоруойа Георгий Сивцов Чаҕылҕан, бары билэр хомусчуппут. Онно кини бу хомуһу бэйэтин дьарыга курдук үһү баайы бэйэ дьыалатын илдьэ сылдьар. Ол туһунан бүгүн дьэ кэпсэтиэхпит. Георгий эн бу хаһааҥҥыттан Упсунан хомуска уһуйааччы быһыытынан дьону үөрэтэн хаҕалаабыккыный? 2010 сылтан хаҕалаабытым, онно үһүс курска көрөнөртүм музыкальный колледжка. Онно педпрактикаҕа оҕолору оҕолбуттара миэхэ, оҕолор оскуола оҕолорун. Онно онтон хаваан үөрбүтүм. Бастакы үөрэнээччим нучча оҕото этэ. Онно мин сахалары үөрэтэр буолбаҕым дьэ, нучча оҕото кэлбитэ, хайдах үөрэтэбиний диэн буолбута. Аны маннык сахалары тугунан үөрэтэр, бие-бие оһуокайдыыр оһуокай, норуот эрэ барар дьону Хайдах эрэ диэн бэйэм толкуйдаабытым уонна нууччалыы үөрэтэн барбытым. Ол хаантан бабаана нууччалыы үөрэтэр буолан хаалбытым. Онно билигин араас народтар бара кэлэннэр миэхэ. Оны чубар кылыналлар. Аха, араас араас вообще бу хака иһигэр олорор дьоннор бара кэлэллэр миэхэ үөрэнэ. Оттон ол аата хас сыл буолла үөрэппитин? 13 13 сыл буолбута. Аа, номнуо 13 сыл. Оны дьэ бу сыллар тухары чоҕуна бэйэн маннык туоххун ааккын оҥорон бэйэн маннык үөрэнээччилэрдээх хас даҕаны оҕону улахан да дьону үөрэттэҕин такайдаҕын диэбиттэ. Но дьэ хайдах барыта бу үөрэтии туоҕун систематын хайдах оҥорбуккуну хайдах барыта халаммытай? Тут музыкальный колледж үөрэммитим 2010 2014 сылга диэри преподаватель онно артист курдук диплом диплом специальный сөп. Ол кэннэ булана сразу же музык театр танца киирбитим. Онно ону кытта өссө хомуска үөрэтэн хаалаабытым. Онно элбэх-элбэх ансамбль тэрийэ сылдьыбытым, это билин дыбаллар ансамбльдар. Өссө миэхэ кэлэн үөрэммит дьоннор буолбаҕына бэйэлэрэ учуутал буолан тахпыттара, билин бэйэлэрэ ансамбльдардаахтар. Үөрэнээччилэрим учуутал буоланнар атын учууталлара сүөртэн таһаарбыттара. Инник уже инник буолбута. Туох элбэх-элбэх киһи уже үөрэннэ булаах хомуска инник кэлэн. Дьэ. Онтон үөрэтэргэр хайдах подходтааххыный бэйэн төһө маннык хайдах үөрэтэҕиний? Араас дьоннор кэлэллэр. Оҕо хатаабат дьоннор кэлэллэр. Или уже сценаҕа выступайды сылдьар артыыс тахан дьоннор хомуска хомуста кэлэллэр хөп хайдарыбар аха бэйэлэрэ отуттан да хомустаабыт дьоннор мигиннаар ону икки төгүл улахан дьоннор уже бэйэлэрэ туох идэтийбит хомусчуттар кэлэн миэхэ өрүнэллэр билигин тоҕо диэн мин болаана хана ньымалар айбытым араас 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 хомуска тардар ньыма бар араас көтөрдөр тыастары деген буурҕа тыаһы деген айбытым ол иһин болаана бээлэрин эссе программаларын элбэх хонораарылар миэхэ кэлэллэр. Ол аата уһуйааччыга бэйэтэ эмиэ маннык туора саҥалааҕа улахан ролу оонньуур. Атын музыкальный инструменнарга фортепиано диэн диэбит курдук Онно хеттен нота бар, онно хеттен нотунан болуана араас мелодия барта бар. Ошо барта хоргон турар. Онтон хомуска оннук азбука диэн хоох. Дохтоннук нота диэн хоох, азбука диэн хоох. Ол иһин болуана бу хака хиргер хаами биһи бастыкы бастын инструмент музыкальный. Онно бу хака бартан барта барар, омук хиринен бартынан билигин туох баар омук барда хомустаан эрэр. Хап ана именно бу биһи хахабар курдук хомустан баара бар бары. Элбэх элбэх киһи хуруйар омук хириттэн Өрүнүхүн баарабын диэбиккин баран пока пока онно тиийэликпин. Аһата кэлин бир өрүмүттэрэ, конечно, но элбэх киһи элбэх ох киһи өрүнэн баара билигин ону хадда эрэ ону пока успейдаабакка дьабым хака иһигэр бу элбэх баа киһи итак өрүтэн буолуоммун. Интерес ынырык элбэх. Онлайн өртен дилер ону мен пока онлайн эме уналикпин бу манна куоракка өрдөбүн бэм. Ну, хотору оннук баҕа, конечно, бар. Эн билигин олох отон бу нэдиэлэтээҕи графигын холобура хайдаҕый диэххэ оннук төһө элбэх үөрэнээччилээххин? Хастар да хастар кэлэллэр өрүнэ. Онно киһи тоҕуска бүтэн бараччы. Инник эмэ бар. Вот. Хаста ансамбль, хаста оҕо улахан киһи араас дьоннор барда кэлэллэр хамсыгар. Хороттор эти мисс СВФУ деп конкурстар болбар дии. Или там Нүөмэр туруортара. Онно нөмер туруортара. Үс син күн хону хааларгар мин дохта табарым хоох мен тугар гынахпын надо срочно мигин быһаан диэн курдук кэлээччилэр миэхэ. Аны үс күн иһигэр биһинник триумфка ол мисс универсиада ду мисс УФО дэһэп өшлөдөппүн онно үс күн иһигэр нөмер турарын иккиэн кыттыппыт таккаммыт дуэтым. Инникин бар бу Москваҕа миэхэ ханнара поле чудеска барбыта бир кыз полицейскай кыз хаһан Аны мен икки күн баарыгар кэлэн үөрэммитим. Хомуска үчү баата таккан полиция чудеска таккан хомустаабыта. Аны это болар болар дия. Ото хоролатен араас тухы бартыгар үлэлигин. Биле кайс бир индивидуальный хага хагалааччыга даргылар боллун сайыннарары номно оонньуур гынан баран сайдаары гынар онна нүмер эме туруораҕын. Нүмер эме туруорабын аха. Оны барта ураты-ураты буллаҕа дии. Ураты-ураты, ха. Атнатын программа барыта. Бир стандарт программа баахпын. Хана бу бастаан өрнөк бүтчөнөргө хөп. Профессионаллар кеннere бар, онно индивидуально диэн олох үс күнү барыгар барытын тураран номер белимнехпин надо инник эбе бар буолаччы. Хороҕор биир да күнүгэр эмиэ оннук эмиэ буолаччыта, те оскуола тохторугар конкурстаргар деген. Онтон ол холобура олох хатаабат дьоннор ол нүмердиин да? Хатаабат дьоннор эмиэ бааллар этэ. Ата маннык кып-кыратыгар просто охсоллор эрэ әле олох хатаабаттар бааллар этэ. Ото олору хайдах арыйаҕыный, туох албастардааххыный диэххэ? Ата хас киһиэхэ барытыгар подход буолуохха Араас киһи бар, араас киһи характера датын, бэйэтин хорох маннык подросток оҕолор бааллар хөп, доктор маннык наһаа ис иһигэр бэйэлэрин киирэн хаалбыттар, маннык ханарбаттар, игин диэбит курдук кэпсэппэттэр. Онтон ну хомустууларын наһаа билэллэр. Онон хомустаан арылаллар оннук подростактар. Биир кыс баар оннук бастаан кэлэригэр кимниин да кэпсэппэт диэнтэн битигэр олох оскуолатар звезда буолан барбыта. Арыллан хаалбытан атын буолбут, атын киһи буолбута. Хомус киһини арыйар киһини. Миигин даҕаны хомус бу арыйар быһаах. Мин кыра дьон эмиэ маннык наһаа маннык закрытый этим. Элбэх киһиниттэн кэпсэппэтим билигин наоборот. Душа компания буолуохпун сөп. Хомус киһини арыйар. Арыйар. Онтон дьэ бэйэн оттон эмиэ артыыс буоллаҕын диэбит да. Ол артыыска бэйэн бэйэн нүмергин оҥороргор дьэ туохха болҕомтугураҕыный, бэйэн бу композицияларгын не хадахталаҕыный? Торут бубана музыка тоһоҕо ньурбар бубана айылҕа айылҕа дорҕооннорун ньурбаам айылҕа тыастарын. Онтон билигин музыканы кытта ньурга туох надо. Самое главное ну чего-то вдохновение надо. Е-е ди, е болар. Е надо. Утуйан допустим турдахпа маннык араас ритмдер кэбит болар. Маннык тун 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 онтон инне хомус кати хаасаты приемна ла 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 оньян кырдаха маннык келер. Онтон инне тыыдабен бердахпа. Онтон бу тарбахпына сонятан бердахпына ити жудурган атыны келер. Онтон истек кадар арысан барабын. Манна дохтен бар хамыска бирже э букваны үрдүктүк өннү кахап орто дыхын онно авара дыхын Тылгын оонньотон, тарбаххын оонньотон, куолайгын оонньотон. Куолайбынан хаати куолайбынан робын үһэ орто онно ки авараны су. Ити э дорҕоону үс араас тананыһынан оннук кахап. Муҥура хоҕа бит. Дии, ол иһин интриһинен буллаа дии. Хобус наһаа интриһинник араас дорҕоон барта таккан хэп. Ол иһин ата тухтикка куярга көтөр. Араас дорҕоон барта таккар. Ол иһин маннык киһи интриһин мотивациятын тута хаддere көбүтэр да наада тоһо курдуктар чоҕуна хайдах буолааччыный? Ата дьоннор бастакы урокка кэлэн баран бастакы 10 мүнөтэ хатаабаттар, онно хомойоллор кыратык. Онто 10 мүнөтэ кэннэ хатаан бараллар, харахтара бойон хаалар. Онно урок бүппүтүн кэннэ уже бүтте да иннилэр. Да өтүргэн мааты бүтэн хаалар, наһаа чөбүтү хомустур инди өрө-өрө бараллар. Дьэлэгэр ат маннык киһи хадык иэйиилэрэ киирэн хаалар, кытаттанан хаалар, онно чубаатык хомус Аны биир дьарыкка эн маннык номнуо хатыыр хоҕус маннык тон хотя бы базаны хатыыр хоҕус буолан бараллар да? Уже биир урок иһинэн элбэх өрүнэн бараллар. Хата мин инник элбэхтик үөрдэ хатыыбын. Урут буоллаҕына мин бэйэм өрүнэр буоллаҕына биир приему биир ыйы быһыартар үөрэнэр буоллахпынан это мигин үөрэтэр буоллахтаран билигин мин 10 приему биир урок үөрэтэрбин. Ол бэйэн маннык тон туох үөрэтэр системаҕын ото туруордаҕын диэбитте. Ата те бастакы учууталым Евдокия Афанасьевна диэн иккис учууталым Евдокия Афанасьевна манна куоракка музыкальный школаҕа билин үөрэтэр. Ол иннинэ Хонтаарга үөрэнэ дьон оскуолабар Элгээйи онно Туяра Алексеева диэн бар. Туяра Аркадьевна Алексеева ити бастакы хомус учууталым. Ото ол иннинэ ийэм онно эбээм үөрэтэ сылдьыбыттара. Ото кинилэр барысы үөрэппиттэрэ просто. Просто онтон дьиннээх учууталларым Туяра Аркадьевна, Евдокия Афанасьевна. А, ну музыкальный колледжка эмиэ Лена Кирперна, Уткина Вероника Васильевна. Онтон хомус упсанан биһиги оттон ураты инструмент пыллади кини бу сиргэ тоҥҥа туттуллар, эмтиир, куйаары кытары хитимниир, уна тон эмтиир даҕаны диэн буттати, оны эн бэйэн хатылбара хайдах ылынаҕыный? Хомус киһи ис туругун эмтиир диэн хаамы-хаамы киһи хомойо ырдаҕына или маннык наһаа элбэх үлэлээх юм буоллаҕына киһи маннык ылгылан хаалар дии ол бириэмэҕэ киһини хомус киһи хомсаатаҕына киһи туруга хымныыр хаанын этин барыта хымнаан барар онно туох маннык диэбиттэр Сибирь быраас өссө инсульттан егин калыйар диэбитэ инсульдары гыммыт дьоннор хомустаахтара наада потому что эти стресстан буоллаҕа дии барыта. Ити стресси хомус эмтиир, дьоннээтик эмтиир. Киһини уоскутар, кини хымнатар. Хомус тыаһа даже. Бу кыын тыйбат дьоннор иин хомус музыкатын истэллэр. Даже маннык дискотечный хомус музыката бар дии. Оннугу да иһиттэххэ киһи маннык үчүгэй буолар. Раза уже отуйоккун баарым. Инник киһини эмтиир Киһини уоскутар хомус тыаһа. Күстээх па вибрациялардаах ити японецтар буоллаҕына үрэппиттэр ученыйдара японец ученыйдара аха то что маннык ууну уураллар эбит хэп онно ууну ууран баран хомустуулар эбит онно ол кэннэ микростобунан көрөллөр эбит ууну онно уу кристаллары атын болар үчүй баалар аха Онну кытары дьэ. Ону ити хомус концеригар оны уулаах бар бар бары. Онтон холобура бу иннибитигэр хомус арааһа бар буллаажыбытта, ону кырдык кэпсиир буоллаххаттан. Бу хаамый суон тастаах хомус бар. Бу суон диэн бу манта чычааҕа, хомус чычааҕа буолан улахан болар. Онтон бу хин орто тастаах хомустар бу чычаахтар кырдык кыра көрөҕүт. Бу суон хаамай суон тастаах. Олох атын дьэ, уһун атыннаах инди. Космос курдук бэйэтэ. Онтон бу үрдүк тастаах хомустар баабар, манна болбаана бу чычааҕа кыра болар. Чычааҕа кыра, манна чычаахтарын үргөчөй. Ойууру айылҕа тыһын. Курдук. Отон эн төһө хомустаахын отон ааҕан да иһиппэтин буолуо дьэ оттон хас хомус наада буолуой холобур үөрэтэбин диир буоллахха улаата. Это бастаан биир хомус наада, хаамый бастаан кэлэлэргэр үрдүк тастаах буолуо наада. Үрдүк или орто. Но маннык бастаан ньаабы хомуһун курдук суон буотах, инник хомус медитацияҕа үчүгэй. Онтон үрдүк или орто тастаах хомустар үчүгэйдэр. Онно улахан оҕус тастаах буолуо наада хомус бэйэтэ. Онтон атаак ошо хатаан бардаххынан үрдүк тастаах болваны хамас түжахтаран ньугун, орто тастаах универсал буолар тугу барын ньугун. Онтон бу суон тастаах болвана энен сыйатар ден ньугун. Сыйатар ди или медитация зуктар. Бу хомуһунан бэйэ дьыаланы тэрийэргэ дии опсуну бу бэйэ дьыалалаах буоларга чоҕуна киһиттуох ирдэнэр эбитий уонна хайдах тэрийиэххэ сөбүй опсунан бу хүбэй ама биэрэр буоллахха. Үрэх надо дьаһаныбыт бир. Музыкальный колледж керемин онно психология предмета, наха көмөлөһөр сольфеджи, фортепиано, ну эти музыкальный туох үрэх барта хомус үөрэҕэ хайдах оҕону үөрдэргин хайдах улахан киһини үөрдэҕин манна бартын кэпсиллэр практика аны ол наһаа туһалаабыт эмиэхэ. Инне үөрэммэтэҕим буолар учта буолуом хуота баҕар. Итинне үөрэнэн киирэммин ата ол нина учта буолуом диэн жотаҕым. Но инне киирэн бараммын уже а точно учта буолар эбиппин диэн буолбутум. Бэйэтэ олоҕум инник баран хаалбыта туох диэн учта буоларым диэн. Естественный баайтык. Аха. Арбусолум арбан кэлбитэ онно онон бара онон хааман хааман бара турбутум диэбит курдук эп. Аха. Үрэх наада онно хаамы туох желание буолу. Киһи желаниелаах буолан баратын толорор. Баҕа Ото киһи барыта уһуйааччы буолуон хөпта? Хоох буолуо. Ким буоларый? Уһуйааччы да. Уһуйааччы дьон хем биир туох буо. Уһуйааччыттан ответственность надо. Элбэх үөрэх. Ото предназначение курдук. Предназначение вот инник керим потом. Хамы главное те предназначение буохтаах уһуйааччы буоларга. Онтон хомучут ким бар буолан хэп. Хомучут ким бар буолар, онтон уһуйааччы диэн ити олох предназначение. Ол предназначение олата бу хомус философиятын тиэрдиигэ сытар дуу, эбэтэр бу систематыгар дуу хайдах туох дьаһаныгыный? Иккеннere, иккеннere надо. Холобура бу икки туоҕун барытын чөдүк тиэрдиэххэ наада хатаан да. Эн бэйэҥ онно төһө өртүйдүн? Бастаан ол үөрэхпин бүтэрээт кытта хайдах үөрэппиттэрин үөрэтэрдим. Ол кэннэ ол кэннэ бэйэм методикабын олорон постепенно манна киллэрбитим. Хин манна. Это билин да киллэрэ сылдьабын эсэ. Хана приемнар кэлэ тураллар. Хас күн аайы, хас күн аайы кэлэр хана прием. Ону итинник эбэ турабын. Программа кэнни турар. Уруккунан хаалан хаалбыт буолдах постоянно хана билэ турабын. Онно билигин да үөрэнэбин эмиэ ти Татарстанна Ильдар Гибадиев диэн хомусчут бар. Хэр кини бэйэтэ туспа ньымалаахан ол киниттэн эмиэ билигин үөрэнэ сылдьабын. Биир эрэ тука хаалан хаалан барбаппын. Эмиэ дальше да үөрэнэ сылдьабын. Ол аата уһуйааччы хаддара уһуйааччыбын дэнэригэр олох туспа бэйэтэ маннык хаддара хомуһунан тыынар уонна атын дорҕооннору истэн хомуска хатаан дьүһүйэр кыахтаах буолуохтаах да диэн да. Ти даже Моцарт музыката бар диэн современный маннык биттарлаах баар эбит интернетка ону онон холбоон онон ньукка эбит. Моцарт диэн музыкатын Бетховен барытын ньукка эбит. Наһаа үчүгэй иһиллэр эбит. Классическая музыка онно хомус. Хомус аха. Хараан хайдахтаан олох киһи ханаабат диэн бастаан. Оттон артыыс туохтургаан хобура сүрүннээн ханнык туох тэрээһиннэргэ маннык кыттааччыгыны төһө элбэхтээ? Элбэх аха бу хиритинэн даже хүрбэс странаҕа дьотун хомустааммын бу хомустур буоламмын аны билигин да нороторобор ато билигин Россия иһинэн норолор в основном ато араас фестивалларынан барытын кыттыбытым Дубайга тиийэн диэбит курдук Турциянан Казахстанынан а так бу куоракка бэйэм эмиэ фестиваллары тэрийэбин хомус конкурсун тэрийэбин хомус вселенная диэн ато бу ноябрьга былырын тэрийэ дьутум хомуска ато хомуһу хайыһа түбүн мин хайыннара хатыыбын онно элбэх киһи хомустурун баҕарабын хас манна хаха иһигэр олорор киһи бары хомустахтаахыр диэн Хаха буолан баран, хаха киһитэ хомустаах. Хомустаах буолуохтаах. Буолуохтаах. Онна бу хомус инникитин хайдах көрөҕүнүй, бу хайдыытын диэххэ. Мин маннык көрөбүн. Хас билдии киһи бэйэтэ хомустаах буолуохтаах. Хөп. Онно оскуолаҕа хас оҕо барыта хомустуохтаах. Хөп. Үлэлэригэр кэлэн баран хомустуохтаахтар понедельник аайы диэби курдук хөп. Чэ билигин отут минутта хомустубут диэби курдук да бары ханнык эрэ кабинекка хомусталлар онно хомустуулар диэби курдук онно он кэннэ ыһыахха ду ханнык эрэ күннэ бары бары оны куорат барыта барыта хомустар. Куорат эрэ бода хака эрэ барыта инник буохтаах. Ато билигин маннык хака танаһан кэтэр буолбуттар диэ. Оскуолаҕа эни хаха күнэ ха оннук кем болар буолбут онтон оннук курдук эме болот хомус күнэ бар 30 ноябрьга ол курдук буолан баар ол күннэ ду бары хомустан маннык хомустуохтаах надо хана жо буолар диэ бары баларак береллер диэ ол курдук просто хамалан хомустуохтаахтар ханнык эрэгин Оччоҕуна бу эйгэ инникилээх спростаах диэһинигин бу хаура бэйэ дьыаланар ярга даҕаны. Урут буолбаана хаастахтар эрэ хомустуур этилэр дии. Урут отучча төрдүнчэ хулаҕата. Билигин хобур бу диджейдер баалар хэп. Бу улахан стадионнарга манна дохонороллар. Фестиваль тэриллэр хэп электронный музыка. Ол кинилэр миха кэлэн үйрэммиттэр хомуска. Тет буоланар эссе Москваттан БДВРК диэн эмэ диджей хому үйрэммитэ миха хомуска. Ол они же, получается, диктуют моду диэххэ хэпти. Анна миха үйрэнэллэр хомуста. Онно кинилэр бааннарыгар туох диджей диджей музыканан ратараннар хомустохторун бааралар. Оччоҕуна молодежь өссө элбэх киһи хомустон баар этэ. А то билин так бааралар. Ота итинник интеграция кырдьык баар буолан аҕай эрэр дьибил электронный музыканы кытары араас музыканы кытары хобура хомус тыыһын фольклор туоҕун хайыылара наһаан тиһин идик үчүбааты киһиллээччи Ол иһин мин эмиэ никилээх тиһаныыбын. Отон бу олох хатаабат киһи иһин кэлэн кэллэҕинэ хайдах үөрэтэн хаҕалыыгыный? Звугу ошо кэлэн маннык охсор буоллаҕына маннык диэххэ мин аатым Георгий. Мен аатым Георгий диибин онно ону кэлэр. Инник курдук эн бэйэн аакка хөп. Ити курдук араас букваларын арарын хомунан барда иһэллэр. Аны билигин лол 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 диэххэ. Вот наһаа чөдөг иһилиннэ араас. Аны билигин тыыныылаах олорукка. Онно тыыныһа сылдьабыт. Кемиргэ. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй курдук араас ритмнэрин олорукка и-йо, и-йо, и-йо-йо диэххэ. Наһаа үчүгэй. Аны ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вот. Аны и-ху, и-ху, и-ху-ху. Хомус саҕалара И-ху, и-ху, и-ху-ху. Иккиэн бииргэ. И-ху, и-ху, и-ху-ху. Наһаа үчүгэй. Хатанна да? Мастыбады барар эбит. Аны билигин маннык киэбит. Га-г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 а. Наһаа Наһаа үчүгэй. Аны билигин бастакы охсубутар оборобут айахпытын иккис охсубутар үрэбит. То есть маннык бар. Иккемирге обордубут, таһаардыбыт. Аны маннык ыттыынарга аҕабыт маннык окудук ахаман көрөххө. Аны хомустаах. Атаммата. Ата хигин хатанна элбэх сылы аҕалааҕым курдук. Ити устук эбит. Ата дьэ ыарахан оҕосаһа. Ата наһаа чөдүк хомустарын иһин хараасыннык ыараханы көрдөрдүм. Билигин маннык гынабыт. Ол хатаабат диэхин эретин бэйэбин. Хатыра хатыра биккин. Да. Аны оннук киһи чэпчэки хомус прием бе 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 ху хомуһа суох. Бе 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 ху. Аны хомустаах. Аны билигин ху диэммит маннык бохсулар. Ой. Аха. Бэбитигэр. Аха. Аха. Бе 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 ху. Аха. Наһаа үчүгэй. Level up. Түргэн баада ким киһи хайан хэбэбит. Түргэн баада киһи өрнен хэп. Ато үчүгэй ушла булбан. Аны түргэ дара тылгынан этэн баран хайырын киһи киирэр эбит. Бастаан даҕан, онтон хомустаан көрөҕүн, оччоҕо хараасыннар. Манна нотон аата хоннук ритмин билек хаанда битта, онно тох киргин аха. Уна киһи хаддара хатаатаҕына дырлаан киирэн барар эбит, хаддара дьиктибай тухаанаа кэлэр эбит. Андра хатанна диэбит курдук онно тыаһа чөбатык таҕыстаҕына андра чөбай турка киирэр эбит. Ол кэннэ урок кэннэ дьоннор наһаа чөй буомбар. Ой, оттон биһиги инструмент пулаа бу. Биһи хаамыта бар, хабарга буор буор. Ота холобура туох диэххэ сөбүй бу хомуска киһи маннык ылынар ылыммат диэнэ баар дуу эбэтэр оннук диэн суох диэххэ дуу Киһи барта диэн хэп хамыһу, но манны дьоннор баалар. Мин уох тугу хатаабаппын, мен хатаабаппын, олох тугу хатыам хуоҕа. Ини дьоннор баалар хэп. Анны дьоннор бээлэригэр маннык дохторон каас, установка турар кааспыттар, хатаабаппын, тугу хатаабаппын диэн. Ол иһин кинилэр хатаабаттар. Оннук эме дьоннор онтон олох онтон хатыыбын дир киһи барытын хатыыр. Инник хомуска ол иһин биир тыһыынча киһиттэн биир киһи хатаабаппааччы хомуска. Ол тугу хатаабаппын дир киһи ол хата биир 0,01% бар. А так улахан наара 99,9% бар хатыылар. Оттон холобура бу дьону кытары кэпсэтии эмиэ оруоллаах буллаа дии. Ону дьэ ол өттүгэр холобура эн хайдах дьону кытары маннык контакт булаҕын? Хатаабаппын дии дьоннор өссө көскүөр таһааччым. Вдохновение бер хааччым. Вдохновение бердехпинен харазы хатыр хатыр буолар дьоннор. Вдохновение хадах биэрэҕиний? Туохха сытарый ол диэххэ? Вдохновение диэн наһаа күстээх вопрос Вдохновение. Ити хаамы ыарахан дитинне хатар буллаа дьэ уһуйааччыга. Абаньян көдөрөөччүм биир эмит үчүгэй приему онна ол приему чэпчэкитик көдөрөөччүм киниэхэ хатаннаҕына харааза киһи иһиитэ уһуктар онно хатыыр эбиппин диэн дальше үөрэнэр. Ато вот элбэх киһини үөрдэххин баарабын хомуска элбэх. Ато хаха иһигэр бары хомустохторун наада хаһан ханнык эрэ хас эрэ сүүс уон сылынан да бары хатыыр буолбуттар хатыр. Оннук. Маннык тенденция баар Урут маннык этэ семьяҕа биир хомус бар буолан иһэп буолуо диэбит курдук да билигин ийэ аҕа оҕолор эбээ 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 эһээ бары хомустаахтар наада билигин бары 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 инник семья бар миэхэ бэйэлэрэ манна куоракка олороллор частный дьиэҕэ онно кинилэр ынырбыттара миигин Хүрбэ да отут киһи. Элбэх бар маннык аймахтара барыта кинилэргэ дьиэлэригэр бэрэн тиийэбин. Онно маннык хахвы балаҕаннаахтар наһаа чөй, маннык саргалаахха баар дьиэлэрэ. Онно туох баар ол хайын бабушкалара, дедушкалара маннык оҕолорун иһэннэрэ бара баалар. Оҕонньорун оҕолорун кэргэннэрэ иһэн бара баалар. Онно элбэх баа киһи буолан өрүнэлэр. Күнээ кэлэн үөрэтэрдим хайын кинилэри. Наһаа үчүгэй маннык сап-сахалыы атмосфера, хомуска үлэһэртэбин, онно оннук же кинилэргэ кэлэн оҕон хайын кэпсэллэр эбит, аха, инник наһаа үчүгэй семья. Итинник эмиэ, итинник оннук баҕарабын мин, хас семья барыта оннук буолуон наада, кинилэр курдук, аха. Дьоно кыдьы бу эйгэ инникилээх диэн бигэ тиэххэ сөп. Эбитти. Дьэ Георгий Ехаттан улахан махтал. Бэм даҕаны бу хаҥа хатабылга үөрэнним уонна хадара. Туох эрэ баар дуу диэхпин эрэл баар буолла диэххэ махтал буолун. Оннотон күндү көрөөччүлэр эмиэ бу оттон бүгүн көрбүккү курдук маннык курдук хатабылтан эмиэ бэйэ дьыаланы кытары оҥороххо сөп. Онон иһиттэн барыта тутулуктаах. Манан биэриибит түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри биһиги биэриибитин кытары бииргэ буолун.